Сибииргэ уонна Уһук Илин региоҥҥа учууталлартан соҕотох үлэ геройа Георгий Евдокимович Бессонов төрөөбүтэ сүүс сылын айар-тутар үлэтин туонатыгар Тойбохойго бэлиэтээтилэр. Ольга Захарова кэпсиир. Сүүрбэ саастаах эдэркээн нуучча уола учуутал үөрэҕин бүтэрэн Тойбохойго кэлиэҕиттэн үөрэнээччилэри, нэһилиэнньэни көҕүлээн барыта бастакы диэн дьаралыктаах тыыннаах муннуктан саҕалаан элбэх музейдары, саадтары тэрийбитэ. Ол хаалларбыт нэһилиэстибэтэ билигин даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэнэ, бэйэтэ эппитин курдук, норуотугар сулууспалыы турар. Тэрээһиҥҥэ кыттыбыт Саха Республикатын үөрэҕин министрэ Феодосия Габышева улахан учууталы кытта алтыспытын, педагогическай үлэтин саҕалыырыгар алгыһын ылбытын ахтан туран, бүгүн да Георгий Бессонов идиэйэлэрэ үөрэхтээһин стандартыгар ыйынньык буолаллар диэн бэлиэтиир. Бессоновтар иһирэх эйгэлээх дьиэлэрин ис бараана уруккутун курдук хаттаан оҥоһуллан, музей дьиэтэ аһылынна, мемориальнай доска ыйанна. Төрөппүттэрбит үтүө ааттарыгар кэлэр көлүөнэҕэ анаан күндү уйабытын бэлэх ууннубут диир герой уола Георгий Бессонов. Кэлэр ыччаттарга маннык маннык дьон олорон ааспыттара диэн ону көрдөрөр сыаллаах оннук көрдөрдүбүт основном кини үлэтин туһунан көрдөрбөтүбүт хайдах бу семья туһунан. Ыалдьыттар уонна үс көлүөнэ юннаттар ботаническай садка сүүс маһы олордон саҥа аллеяны саҕалаатылар. Бу уруккута 35 гектардаах килэгир ходуһа сиргэ Бессонов көҕүлээһининэн бастакы юннаттар олордубут мастара Билигин көрүөхтэн кэрэ саат буолан силигилиир. Педагогическай үлэ ветерана Евдокия Наумова бастакы юннаттартан биирдэстэрэ. Туох тоһуобайдаах үлэһит дисциплинаны кытаанахтык тутар, эппит тылыгар турар киһи этэ. Олоҕун устатыгар ийэ айылҕаны үҥэр таҥара оҥостубут улуу киһи өйдөбүнньүгэр иккистээн тыллыбыт акация сибэккитэ тэһэ көрдө. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.